Nyanusi Mwenga omumenyi obosongo nando monjoli nando mwanasiasa. Tarehe 12 asa matukana akobwatia president yenze netokega gusi egotoko mwarigani achega gusi ekiagera tanya kobogocha gusi asinjere ya masikani igagocho etirigwo pembeni chinga chichigana charoka ne president yenze kakoetigwa mana abantu bagusi kagotarira kere nyumba chinyumba chiri chitanya chitaleru including abantu banyali bali masaba ama n'abantu babo basi constituency nole mu machogo mbara bune taleru nole ngitutu chache south ne taleru asengenje president tebwatie mpaka nekolera abantu baito chigasi bune takire toko mwakera mbuya muno asoko chake project ya Nyamira University etabwate budget lakini akatumeka chibesa chiri chikoro kunga state house money and yoni hatama emergency funds chikachaka Nyamira University ekwaga baka abantu bo pinzani bakumeti nganga yibone serikali ko rusichibesa chikwaga Nyamira University nande nchialengese as finance bill president nora chi project kwa promise abagusi batwaro kwegena noko semelio konnego chasole echiro ya Nyambera kwatebete ngana rosibu yabangene yechianga tigeikerane taraja 2 tigeikerane Kisi Stadium abasigali mbacha bakanyambe bakaligereri nasuneka ya strip ebinte byonse bibunogoja make sure nga byekeranire abagusi batwaroko semeli kera nturara project yende asemia kejega yonse biyalire etato bono enebone kuchikwera asa bintu biribinde kwaga chete biye chi constituency ketebuna kitutu na chache no South Mugirango ne chi constituency chindo kabeka chipara chi program echiga chikolekanete cha housing nyali bali masaba mana machoga chache please confirm nga housing inko genderere gusi elinda abagusina barabu benchoi ebango yabo bakonajwa totwale housing project abagusi twako karibisira gusi injo kabisa abantu mbale tayale abagusi bonsi pi yonko baindi baitiri tukole president gotoka anemone karara cha steam yeto ya Shabana omopira abagusi motoke stadium ya gusi mwensi pi molisi bwe president yeto kiara ntobwa president yende nerabwe katobwate paka ka 2027 abakenya bamane kolengera linjire nde bararengera lakini kibalasi nyukolengera still twakoire chinguru ogendera paka 2030 good.